perdu, porté par l'océan, fuyant à la cape dans la tempête, après des jours et des jours d'une misérable, d'une épuisante traversée. Des hommes sont venus de la mer, des blancs, pour découvrir par hasard un continent dont personne n'avait la moindre notion en Europe, mais dont l'idée était dans l'air. Cette terre nouvelle les a éblouis. Le crapaud et la fête au ciel. Cocorico, demain il y a la fête au ciel, claironna le coq des lobes. Et l'écho porta la nouvelle jusqu'à la forêt. Aussitôt, toute la gente se mit à faire grande toilette, lissant leurs plumes, repeignant leur bec de lac. Mais comment aller au ciel lorsque l'on ne sait pas voler? Faut-il vraiment avoir des ailes pour se rendre au ciel? Moi, par exemple, je n'en ai guère. Or, je compte bien y faire abondance, dit le crapaud. La forêt tout entière fut secouée par un fou rire. Tout le monde y connaît les vantardises du crapaud. Mais, cette fois-ci, il dépassait les bornes. Riez tant que vous voulez. Moi, je vais me faire beau pour la fête, dit le crapaud en plongeant dans une mare. Et le soir, tout propre et luisant, il se présenta chez son ami le Rubu. « Peux-tu m'indiquer le chemin du ciel ?» demanda-t-il poliment. « Le chemin vers le ciel est fort compliqué, cher ami. Le mieux est de suivre la plus grosse liane du Grand Bagnon vers la cime de la Samaouma, d'où tu verras une très haute montagne. » Le crapaud faisait « oui, oui » de la tête, mais il n'écoutait même pas. Ses yeux globuleux faisaient le tour de la chambre, cherchant à y découvrir un objet que l'Urubu comptait emporter à la fête. Ils s'arrêtèrent sur une guitare posée sur le lit, et le crapaud s'écria « Que tu es savant! J'admirais ta connaissance des étoiles. Et maintenant, cet instrument de musique me montre que tu es aussi musicien. Chut! N'en dis rien à personne, et je te confierai un secret. Au fond, je suis poète. » Le crapaud quitta la maison en sautillant, mais il n'alla pas très loin. Il en fit simplement le tour, se cacha sur le rebord de la fenêtre et profita du moment où l'Urubu sortit de sa chambre pour sauter dans la guitare. Il s'y roula en boule et s'endormit. Le lendemain matin, l'Urubu mit sa guitare en bandoulière et s'envola vers le ciel. La route qui y menait était vraiment très longue et très compliquée, car il vola toute la journée et n'y arriva qu'au crépuscule. Il accrocha sa guitare à un clou dans le vestibule, s'enfuit faire un brin de toilette, puis alla rejoindre les autres oiseaux. Le crapaud s'approcha lentement du trou de la guitare, en sortit la tête et regarda autour. Personne. Hop! Il bondit de sa cachette et s'enfuit tout droit à la salle à manger.
Ce fut un beau tollé lorsque les oiseaux le dirent. « Comment es-tu venu jusqu'ici ?»« Mais, en sautillant, voyons, vous savez bien que je ne sais pas voler. » Il s'amusa follement. Il mangea, but, dansa et chanta. Et la soirée lui parut terriblement courte. Mais lorsque l'horizon commença à rosir, il comprit que la fin de la fête approchait. Il but un dernier verre, puis, le cœur battant, il courut au vestibule. Ouf! La guitare de l'Urubu était à nouveau accrochée à son clou. Tout content, le crapaud sauta dans le trou rond de la guitare et se tapit au fond. Lorsque le soleil se leva, l'orchestre se tut. La fête était finie. Les oiseaux rentrèrent chez eux, heureux et fatigués, et l'Urubu fit de même. Il prit sa guitare et s'envola vers la forêt. Il s'était très bien amusé, aussi volait-il maintenant en zigzag. La guitare accrochée à son cou se balançait dangereusement, et le crapaud se balançait aussi, de là, en se coglant aux parois avec un bruit sourd qui finit par intriguer l'Urubu. Il passa sa tête chauve à travers le trou de la guitare, cligna des yeux et découvrit son ami, ratatiné et encore plus verdâtre que d'habitude, caché au fin fond de l'instrument de musique. « Ah ah, c'est ainsi que tu sautilles vers le ciel ! Eh bien, je t'apprendrai à voler, dit-il en retournant la guitare tout en la secouant. Le crapaud roula hors du trou et commença à tomber. « Regardez-moi, je sais voler sans ailes! Vive le crapaud voltigeur !» Sous lui, les cimes des arbres et les rochers semblaient grandir à vue d'œil. « Ohé, palmiers, rochers et fougères géantes! Écartez-vous ou je vous écrase !» Mais roches et arbres firent les sauts et restèrent sur place. Le crapaud s'y écrasa et éclata en mille morceaux. Pauvre crapaud! Si tous les menteurs et farceurs devaient finir ainsi, il ne resterait pas grand monde sur terre. Notre-Dame prit une aiguille et du fil et rapiéça le crapaud tant bien que mal. Voilà pourquoi sa peau semble si rafistolée et qu'il coince si plaintivement en regardant le ciel où il n'ira plus jamais.